Баршалтран салем, зрим Ригмин Эндерсон, Жайни Сар, бүгін біз сіздермен бірге әрбір минут сайын, достар, біздерде рандомный структура пайда болатын, достар, дата пакта унитын болав. В общем-то, достар, өте мықты суперски дата пак, достар, давайте, достар, сіздер лайтыңыз, вас кеттің, және біздің арнамыз тіркеліп кеттіңіздер, егер сіздер әлі тіркелі олмасаңыздар, және де давайте, не біз кеттің өзіміздің выживаниямызға, және де кеттің ал ойным, ойна постоял, достар. В общем-то, достар, менде мұны яқтарда, так, любой болсын, структура қазір, любой момент қазір шығып кетін мүмкін, и сол үшіне, достар, дайым лайк, и еще при этом, достар, структура біздерде, достар, дупликируется этот мод. Я не, достар, мультипликацию от мод. И же не будьте керемет. Так, и давайте мне на... Опа, на сунгышник иркутин. Женди, казар, скор минута, вот мод. И женди, квиздынг, и недолгожданный структура мы спайда, вот мод, достар. Опа, жаля, хат паставатор. Жаля, хат паставатор, хин, женди, казар, пайда, вот, не сяхтами, ой, же. Жаря, давайте, и ем вас, мне пока что, инда, ага, что боти, дивирик. Опа, на, вот, куртер, строма, достар. Не пайда, вот, хана, на яхтер, да. Жаря, дал, так, казар, инда, без варку, рем, сикс, рем, так, бер секунд. А за босс нагаж давайте толаймин. И жените, давайте кетты гал. На этом базе по ходу. Оно игры хотели спеси. Адский корабль сяты игры хотели спеси. Да, так, баркурий гал. Так. Хорошо, достар. Мам, будьте газ, кто был турна, якобы оружие. Окей. А. Но без и фрича храд джерго. Я, сундук то достар. Так, ладно, окей. А бонус без сундук инде брахта арене. Так, ханашник крыл буламикин или керимис. На по сути. По сути, там пойдет шок за жирник сбайди, достар, солнечный бар, переместят, где болим. Ладно, достар, так, мне это инде тогда. Так, барат, килит, бержили рома, тогда так, бр минуты хаз, тогда брю отчатит и солнечный, давайте дай им блэгал. В общем, окей, достар, крафтинг тейбл, я не давайте хазер без достар, вызвать крафт. О, жухар, да, на эктор, да, не пойдавал, дай бы, чё это, не, ну. Ладно, окей, давайте хазер кет, мы доверь сам, сдавайте блэг, езжайте, а то будем с пирамидом с габаркулик. Окей. Окей, достар. Так, оно не было. Так, а, понятно, что это за красненькое там, достар. Харакуригал. Так, ага, давайте кеттик, она жуларом кутирлеп, барайгал, достар. Ейма! Кеттик, достар. Кстати, а, осы пирамидын асында біздерде заттар бар, сол бір жақсы, әйтеуір біз өзімізге заттар оламыз, да, неше түрлі. Жайте, окей, ладно, на аяқты бірін бар ма? Жоп, ну просто блок поп тур, да, сонда, значит, осындай. Окей. Так, енді... Так, енді нам жоғарын көтерлерек, енді біздерге. Так, ладно. Так. Так, мен хотя болсын, наяқтарым болсын, допырақ па, балтышық жинаулайын, енді өзіме. Жинау алып, және де давайте кеттік, ал жоғарға көтеріліп бастай қал, достар. Так, все, аха. Ладно, ағашымды да... Забывать это бас чурин же эти. О, та да нова. Ё-моё, на целый, достар, адский крепость хой. Так, понятно, достар. Ценык-то, жайте, давайте кеттыгал. Наяк, как хаз поставит. Ага, казамыз. Так. И жайте, нанг тумини цим зал. Опа-на, все. Еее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 
мен басып қолармын, достар. Вообще прям не в момент вообще басып қолармын. Так, и жайде кеттік ал, басамыз, бәрін қараймыз. Ема чөтті мұна яқтарды етпен, зомбин еттер толып тұр, хотя мұна яқты біріне болсын бар ма? Ооо, біріне болсын бар ғой, әйтеуір. Песок бар, әйтеуір қазы көтерілетін, а то вообще менде көтерілетін дым жоқ болып тұр қазір. Білмей қа, қалай көтерілім болатын. Так, ладно, окей, достар. Так, енді, ой ба, мен білмей қалай көтерілсем болатын, білмей тұрым, достар. Менде қа көтерілетін, вообще дым зат болмай тұр. Үйсіп сындырамыз, походу, достар. Я, негізі, по идее, онша емес үйсіп сындырып отқан, но ладно, окей. Қазір сындырып көреміз. Ааа, хотя бы мына жақтарда болсын, достар, не бар екен ғой. Осы жерде жер бар екен, со бір жақсы болды. Және де давайте кеттік мына жақтар. О, тағы да бір игла спамсетілді мына жақтардан. Тағы да бір нелер спамсетіп жатыр. Вообще күшті, керемет. Давайте кеттік, өзімізге лучше зат жасап алайық, а то ыңғайсыз болып жатыр. Қолмен бағаны бәрі сындыру, бәрін айыру. Сол үшін де достар кеттік ал. Так, аха, ағаш. Так, все. Кирка, және де. Так, топор. И және де болды. Ал кеттік ал. Давайте етіп болдық. Және де ал, өзіміздің енді бірінші мына жаққа баратын барымызды. Давайте кеттік бірінші мына жаққа барып көрейік. Так, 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 нас сындырайық. Аха, қазір енді біз барамыз ғой, енді смело, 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 ғой, смело, достар. Кеттік ал. Так, так. Аха. Ойбай. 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 Секреміз. И давайте кеттік ал. Мынаның ішінде енді мүмкін күшті-күшті заттар бар болар. Так, эфириттер пайда болмаңдар, пока шықпаңдар. Так, менде қандай сложность тұр? Нормально тұр да, негізі пайда неге шықпай жатыр екен? Ладно, шықпаған жақсы маған бірақ. Иә. Ойбай! Айбай! Базар жоқ, что за троллинг ана, достар? Ема! Базар жоқ!
Мен сыйгырып калганда мен тупо мен персонаж болуп калып турам ана. Просто көрүндүк. Просто момент ана, достор, топ момент. Я салып кой керек мынаны. TikTok болсо иштү салып койуңдар. Эми хаха кетти негизи жалпы. Базар жок. Кетти базар жок эми. Так, ладно, окей, понятно, давай заттарын жинап алайык кайтадан. Эми капец шашырып кетти заттарын барлыгы. Так. Так, все. Так, мына суунун астында ичинде жок па? Суунун астында жүрөт эмне да? Так. О, кузница. Кеттик давай, кузница барып келейик. Кузницада заттар толуп турго. 3 кирка. О, мына это как раз мини наконечно. Касымда 2 досум жок. Арине 2 досум менен бирге ойноп тастайтын. Но, в принципе, рахмет ал 3 кирка. Зато долго болот, долго ждать мод, узак бою. Және де аха, на это уже мобтар жүрді. Понятно, достар. Так, мен кеттім мына жаққа барайын. Тамағымыз ауылай, кстати. Ема тамақты жейді еткен. Маған, кстати, блок керек еді жалпы ше. Так, мына жақта бірдей бар ма екен? Ана бана жер екен ғой. Ясно. Ема қап қараңғы болып отыр ғой мына жақ. Шли дейсің. Базар жоқ. Так, опа, че за зад? Ладно, мына жақта енді менде керекті заттар жоқ. Так, енді мен мына крепостьке кіргім келіп тұр жалпы. Мына крепостьте бізде не бар екен, соны көрейін деймін негізі. А то жүре бересің иә. Так, сындырамыз. Бар ма бірдеме? Ой, қаса дым жоқ қой мында. Мына төменде бір түсетін жері бар ма? Тоже дым жоқ екен. Понятно, достар. Походу бұны құрып жатқан бір жер сияқты что-то, иә. Адский крепость айта алмайсың оны. Сундуктар жүретін еді негізі, по идее, сол крепостьтің астында, но мына жақта дым жоқ екен, даже копать сенде дым шықпай жатыр. И понятно, ладно, керек емес ал жақсы сендердің заттарың. Так. Былай-былай жүріп кеттім да, достар, ема мына жаққа секіріп кеттім ғой мен, капец, вообще түсінбей қалған соң не болып кеткен базар жоқ. Так, ладно, окей, давайте кеттік енді игла жаққа барып келейік. Так, игла жақ бізде ана аяқ, и және де кеттік ал. Так, тағы аяқтар мына жақтар бізде. О, корабль, ема неше түрлі структуралар спамсетіліп жатыр, достар, капец, өте көп. Өте осындай суперский структуралар. Және де кеттік ал кригал іштеріне барып. Және де окей, летс гоу. Так, аха, ема зомбилар жүр. Лучше бити саған дұрыс сияқты мен ойша. Так, аха, че там? О, сундук, золото, алмаз. Давай кеттік мынаны емдейік. Емдейін қазір сені, це тратор. Так, сенка, емдейім қазір сені. Тратор, емдейім сені қазір. Так, мынаны лақтырам саған. Так, емдейім. Болды. Ал сені қазір жіберем ал. Давай, жүре бер ал. Житель. Все, болды, красавчик. Все, болды. Зелье варщик болып кетті. База жоқ. Давайте, кстати, сені біріне сатып алайын енді. Так, біреу. Все, хорош. Все, болды. Ала берейік. Мынау да скоро қазір адам байнап кетеді. Сол үшін де ішті жіберіп қоярсың да. Все, хорошо. Кеттік ал енді, достар. Исті көтерілеміз игла жаққа. Хотя мен неге көтеріліп отырмын ана жаққа, потому что оның ең жоғары ғой анауың. Яғни түскенде не болады? Я проблема болады сол үшін де. Мен вообще че-то қудырып жүрмін сол моментінде. Давай кеттік, исті көтерілейік лучше. Давай кеттік, ал житель, давай мен. Давай кеттік. Ойбай! Не пайда болды тағы? Не шықты тағы да? Так, окей, понятно, достар. Негізі қазір не шығып кетпесін да? Қалай еді анау? Крепость краешек өтпесін. Я, кстати, крепость краешек өтсе емі вообще күйі жоқ, страшно болады. Базар жоқ қуанып тұр. В общем, достар, давай кеттік ана қайыққа барып келейік ал енді. Так, қайыққа барамыз. Аха, летс гоу. Так, бірдеме болсын шығып жатыр ма? Біз басқа аяқтардан бір жерлерден болсын. Так, кеттік ал енді мына жаққа мінейік ал. Мына негізі қайық жақсы негізі. Қайыққа мінген. Так, көтерілеміз. Так, өстіп барамыз да мынау арқылы. Және де мынау блоктарды үсті салып қоямыз и секіріп жібереміз. Все, болды. Так, енді опа, базар жоқ. Ема бәрі сложенный болып тұр ғой заттарым көбі. Базар жоқ. Так, өте керемет. Кстати, ема заттар толып тұр екен. Так. Так, не салып алады, мынау керек емес. Все, кеттік ал. Енді смело енді жүруге болады. Кстати, давайте қазір біз өзімізге заттар жасап алайық. Потому что уже в принципе нормально болып жатыр барлығы. Давайте кеттік ал өзімізге мынаған барлығына мен қазір нагрузик жасаймын. Так, мынаған енді мен ойбай жасай алмаймын да. Та, мынау бар екен ғой. Так, ясно. Давайте кеттік. Темір жасап алайық өзімізге. Ойбай, жоқ, мынау керек емес. Так, все, болды. Весю. Золотой шлем. Все, болды. И, в принципе, болды. Енді маған панно уже керек, и, в принципе, уже бітті, да? Так, ладно, ясно.
Так, енді не істейміз тағы, енді. Так, нәтір не істейтін бар, не істейгі болады, не заттар бар. Так, енді киркам толып тұр енді, я түсінікті. Так, новый-новый заттар пайда болды ма? Ааа, кстати, да. Менде мұнайықта 2 болып тұр, да? Эх, 3 болса, неге сапор ұсап сәтінен өзіме. Так, ладно, окей, онда жетпей атыр деген сөз онда. Давайте кеттік, онда наң қазып бір көтерлік. Аха. Все, болды, көтерлік. И жәде, о, рейдерская база. Рейдерская база шықты о. База жоқ, давай кеттік, соған барын онда. Так, ойбай. Так, тамамызды жиу олай, кстати, кеттік ал. Так, тамақ жейміз. Let's go, let's go, let's go. Так, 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 так. Қазір, қазір ставыламыз. Рейдерлер. Қатыра атырында. Рейдерлер сіндерге қазір мен келем деп, па? Так, о, новое достижение. Блог алвалы. Жәнеде, кстати, түнде батып атыркен. Так, кстати, достар, бұнша мес негізі. Так, рейдерлер жүрген жоқ пайтер. Бүрі болсын. Хо, деп, ат түшірмесін маған. Сонда елік қолмасын қазір. Так, ема, што, арбалет? Арбалет жоқ па не? Базар жоқ. Арбалет бар ма деп ойлап отсам. Ладно, ештеңе етпес. Давайте мынаны алып алайық. Мынаяқтар болсын, тағы бір сундуктар жоқ па екен? Бір екінші этаждарында болсын. Ладно, ясно, ештеңе жоқ екен. Құрып жатыр екен бұл база. Керек емесін. Так, аха, а, пауктардың нелері шығып жатқан жоқ па? А, жоқ, мына просто пауктың өзі екен ғой. Келмейдер, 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 келмейдер. Мен дайын емеспін қырылуға дейсін. Так, ойбай, театр ойыналарың. Так, кеттік, кеттік, қаштық, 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 так. Аха, аха, ема, не істеп көттім. Так, қандай тағы структуралар бар, достар? Ене, ізбайды, соңында анау структура шықса күшті, да? А, крепость края. Ема, вообще күшті айтын еді. Оооо! Все, все, ано эндер халаға мен барым көрекпін. Обязательно. Ема, чё за офигенное мощное здание, ано, достар? Ема, кеттік, кеттік, барайғыл, ішіне. Скорее, скорее, тезетіп. Let's go, let's go, let's go, дейсінде. Так. Аха, барамыз, келеміз. Аха, все, все, все. Так, let's go. Ойбай, атып бастап атырды. Атып бастады, бастады, олар бастады. Так, бәрін, а бәрін атып кетіп сәк? Или, лан, давай, ұшыр жүрш мені, ұшыр жүрш мені. Ойбай, ұшыр жүр, давай, дұрс, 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 ұшыр жүр. Так, естественно, рассаламс, если что. Так, так, так. Все хорош. Сандерцех надо. Так, алмамда живуланич, кстати. Айпай, кятр нар. Житит нар. Так, ема, житит им нар. Нар, зуктер житит. А, тотер, банды вверх, хайте там. Ема! Курдер, зуктер, база, жок, ема, заттер. Так, қаштық, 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 ойбай, көтерлік, давай-давай, көтерлік, көтерлік, по-любому заттар толып тұр, о-хо-хо, заттар керек, так, все-все, это мое, деймбі, ойбай, все-все-все, точно керек, давай кеттік, паножы, как раз ма паножы керек, ха-ха, ема, достар, заттар толып тұр, я негізі, так, е-бой, так, все-все-все, обновление сайты мұламыз, достар, полностью алмазный сет, так, ладно, на киберемзе. И ладно, хайс новый того от Морказер. Так. Так, все, все, все. Все это мое, димба. Так, набер сапуик. Так, и ма, жди ты, ман, жди ты. Так, у нас сундук добр не варма. Так, все, все, все. Сундук тар, хайда сундар. Сундук. Сундук тар. Сундук тар. Опа, она. Все, все, керек ты заттар. Алмаз. Протекшн. Ага, все, болды. Полностью алмазный сет полный, достар. Все, все, все. Так. Ема, она, чеща алмайды кинсын, го. Во, гасыка. Полностью алмаз сет болмаймыз, достар, бүгін шешін. Пошатындар точно керек енді. Давай, давай, отшир, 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 отшир. Давай, давай. Оп, хорош, хорош. Так, бір тамақ керек, бір тамақ керек. Ай, бай, толк петтіндер, ой, сендер. Толк петтіндер, гасыка. Ай, бай. Өлтірді ол, маларың. Өлтірді ол, гасыкасы. Жикш там ахта я как раз нормальный. Нормальный дом боишься. Ё-моё, кеатр гон варм, бернишивы. Так, кеатр, кеатр. Кеатр бернишивы. Ай бэй! Так, кит, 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 культрик, культрик. Так, так. Ё-моё, толк это варм. Так. Ай бэй. Ха-ха, укутта ема войнус. Так, ема бэру, атайрт кайта это. Так, все, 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 заттарм за олэк, жидна олэк, ема. Базар жоқ.
Так, отшвер. Так, мэсан, болды. Фух, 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 фух. Элитрал кутемс. Так, ай, бэй. Колме алым грехко. Калай аламе унаны? Алым бэй домнон. То, ё-моё. Так, ладно, окей, понятно, понятно. В общем-то, достар. Я жарай, достар. Короче, вот с нами. А я хтай тумар, мегер стриги волвы, не стари, не лайк, транзвоз, кэзин, жене, вызды гарнава, стрикл, кэзин, зир, капец, кшта, махта, вот, достар, в общем-то, игер стриги, не стари, не лайк, транзвоз, кэзин, жене, стрикл, кэзин, зир, ал, ничего, сестры, не было, мин, Эндерсон, сау, лонг, зар, пау!